Istrinya kecil begitu, suaminya kayak kebo. Siapa yang bilang gitu? Bisa bunting. Orang-orang yang ngomong kan. Nyatanya? Nyatanya kok berhasil? Bininya bunting. Bininya bunting. Ngomong-ngomong kapan nyetrumnya kan? Ya Allah. Kapan nyetrumnya? Ini gua PLN. Bang. Sini, Bang. Bang, cepetan dong. Mau dengar kabar berita nggak nih? Dulu kalau lagi buat kain. Beritanya gembira banget deh buat abang. Kalau kelorotan bini juga kan yang malu. Berita apaan kan hari kan kolang gak dateng. Pokoknya abang pasti kaget. Kaget? Ada apa? Coba tebak. Dapat arisan. Arisan. Yang lain? Cepetan dong. Ah. Dapat toge lempeng. Toge tuh di mana-mana bengkok, nggak ada yang lempeng. Satu lagi. Kalau nggak bisa, nanti baru dikasih tahu. Lagi lapar? Enggak, ini kan emang disediain sama si Nirin suruh makan. Ah, ayo satu lagi. Apa? Tahu nggak? Ngimpi. Ngimpi. Sini deh. Udah kalah ya. Iya. Kalah ya. Ngapain? Biar orang pada tahu bahwa kita kagak gabung. Ya kan nggak bagus ngangkat-ngangkat sarung, ntar jatuh tuh burung. Kan lemannya kenceng. Ya seneng sih seneng aja, nggak usah gitu. Kan diketawain ntar sama tuh tuyul-tuyul sebelah kalau ketahuan. Enggak. Bang. Sekarang kan mau hamil. Udah kan? Supaya jadi, supaya tenang, supaya bagus. Tuh orang-orang yang suka berisik tuh si tuyul tuh anaknya Dirman masih Eti suruh pergi. Aye nggak mau tahu. Kalau nggak tenang, nggak jadi nih, nggak jadi nih, nggak jadi. Jangan. Kan dia kontrak. Ya mau kontrak mau apa, ganti aja uangnya kembaliin. Jangan, sayang. Minum. Ah, pokoknya kembaliin, suruh dia pergi. Kalau enggak, nih anak nggak jadi nih. Jadi. Mirin! Rin! Segan! Bunting! Segan, ada apa kan? Bunting. Hah? Bunting. Juragan bunting. Gue yang bunting. Kok juragan apa? Kenapa sih kan ngomong bunting juragan? Bini gue bunting. Hah? Bini gue bunting. Bini juragan bunting, iya. Bunting, Rin. Bunting, Rin. Kalau begitu nggak bohong. Enggak, bini juragan nggak gabung lagi. Enggak. Omongan orang bisa ketutup. Iya. Sekarang udah bunting. Bunting. Oh. Oh, Fatimah jadi bunting, bunting lagi. Siapa tahu Fatimah jadi bunting. Oh, Fatimah tidak tahu jadi bunting. Siapa bilang Fatimah bunting lagi? Kenapa sih kan? Kenapa sih kan? Apa tukar tempat lu? Lah penyanyi diomelin. Penyanyi apaan? Penyanyi mah kan kalau lagi action gak ada yang ngomelin kan. Tadi lu pegang bini gue jurusan apa? Jurusan yang bunting kan? Ya Allah! Bukan, maksudnya masih senangnya urusan juragan tadi tuh. Oh. Juragan kan lagi ngomongin bunting, saya gembira kan. Kalau gitu omongan orang semuanya bohong kan. Bohong. Orang bilang mana bisa katanya. Istrinya kecil begitu, suaminya kayak kebo. Siapa yang bilang gitu? Bisa bunting. Orang-orang yang ngomong kan. Nyatanya? Nyatanya kok berhasil? Bininya bunting. Bininya bunting. Ngomong-ngomong kapan nyetrumnya kan? Ya Allah. Kapan nyetrumnya? Ini harus gua PLN. Kayak aki ya. Rin. Waduh, kalau begitu mah kan juragan harapan besar. Mulai sekarang lo pegang cek gue. Pegang cek apa? Cek apa moy kan? Cek. Mendingan akel kan? Enakan cek. Mendingan cek. Oh, berarti tukar duit? Yang di bank. Nyonya, tuh denger tuh. Sekarang kepercayaan saya. Jadi lu tahu nggak? Hah? Kalau bini gue minta apa-apa, jangan pakai ditanya. Langsung beliin. Beliin. Berapa harganya langsung bayar. Kalau dia minta kalajengking, kasih. Lain ya. Jangan kalajengking, yang enak-enak saja. Oh iya, betul. Kamu pilih yang mana? Pilih-pilih yang mana? Apa yang gendut saja. Kalau kayak lagu, pilih yang mana? Gendut, gendut. Kamu pilih yang mana? Bego, bego. Hari ini lu gue maafin, lu buat salah sama gue juga gue maafin karena bini gue bun. Ting, ngomong kan gembira deh kan hari ini dah. Dengerin, kalau anak gue keluar berojot perempuan, Brot, perempuan. maka gue namain dia Madonna. Oh, dari Madonna mendingan Malona kan. Apaan sih Madonna? Oga. Ngapain lagi lo? Malona ikut campur. Itu Madonna apa sih Madonna? Mendingan Mantarsi. Oh. Mantar sih. Oga ah, nama kampung. Lu nama apa? Apa ya? Gimana nanti aja deh. Kalau perempuan, kalau laki? Kalau laki gue namain Main. Manol, Manol. Manol, mentol. Mar. Marah-marah, marah-marah. Marah-marah. Itu, Marah-marah, mari lu. Bukan main bola. Ini ngomongin bola. Maradona. Maradona. Nah. Nyonya, jangan kasih nama Maradona nyonya. Habis? Sebab kalau Maradona, bener orang main bolanya pinter. Orangnya pendek, kate, kayak tetangga sebelah. Iya, amit amit. Nggak mau, nggak mau. Nggak mau, Bang. Jangan Maradona. Mending-mendingan Mario Kempes. Dia mau udah kempes, udah nggak terkenal lagi. Gua ganti. Mario Kembung, Mario Kembung. Enak aja. Ini gua ganti yang suka main bola, yang rambutnya suka keriting halus. Ini keriting halus. Roll, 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 Roll. Roll, Gulit, Ruth Gullit. Hah? Si Ruth Ruth. Gullit. Si Ruth Gullit yang mukanya hitam kayak juragan. Ah, Maaf kan, emang serupa, serupa. Soalnya dia mau Belanda, gue Belanda kampungan, bukan Belanda tengah. Kalau gua? Kalau juragan bukannya orang Betawi tengah. Jadi kalau juragan ini orang Betawi yang sering kerja di aspal. Maafkan, maafkan. Lu ngomong apa aja hari ini, gua tetap senang nih, Rin. Alhamdulillah. Apa saja, pokoknya senang nih, Rin, karena bini gua bun. Bun, enak aja. bunting. Maka dari itu nih, Rin. Iya. Sekarang tanya sama istri gua, mau apakah dia gerangan? Oh, nyonyaku. Nggak pakai nyonyaku dong. Terus bagaimana Kayak main kan? sandiwara lo. Oh nyonya. Oh, nyonya. Apa? Yang tadi kaget keluar. Bocor. Oh, nyonya. Kok dicakek? Kalau dia bocor, Tadi, iya emang kalau bocor nggak jadi. nggak jadi. Oh, kalau gitu mesti ditambal, mesti dilem. Enak aja. Ngomong pelan-pelan. Heeh. Jangan katanya ketawa. Iya. Kentut juga mesti ditahan. Kentut mesti ditahan. Coba kalau dia kaget bisa bocor. Kalau perut mules, jangan kentut.